di kampung. Si ayam mato jatuh badarai dalam kala denai tamanu budi tajua paham tagadai dalam kala denai tamanu budi tajua paham tagadai. Mungkin debasa nan denai tamu malan teangan dun sananan kandung digalanggang denai balari pisan di rumah denai takaru digalanggang denai balari pisan di rumah denai takaru. Bansai lah saja dulu laka pamenan pagi jopatan padu di kampung mana ruang malu dia lalare dirantau urang.
selesai lah saja dulu. Laka paminan pagi jopatan baru di kampung mana gua malu. Dialah lare